guys, kalau daerah Gorontalo ini namanya burung cucupo, tapi nggak tahu kalau bahasa Jawanya burung apa. Ini satu lagi lehernya hitam guys. Ini burung ini tera di pohon lemon. Ini sarangnya guys. Kita coba cek di pohon mente kalau ada burung apa. Nah, ini guys, ada burung perkutut guys. Ini burung perkutut. Nah, ini guys, perkututnya satu jantan satu betina, tapi kayaknya ini satu masih kanak-kanak guys. Tapi biarlah, mereka tera di pohon mente. Pohon mente guys. Cari lagi burung apa saja yang tera di pohon mente. Kayaknya hanya perkutut. Perkutut guys. Coba kita cek. Ah, ini di pohon sirka ya. Ada satu guys. Ini satu lagi lehernya hitam. Pohon sirka ya. Tapi nggak tahu kalau bahasa Jawanya pohon apa ini. Ini biasa disebut daerah Gorontalo pohon sirka ya. Coba dicek di pohon mangga. Coba kita cek di pohon mangga guys. Siapa tahu ada. Kayaknya nggak ada guys. Kalau di nama burung di daerah Gorontalo sama dengan nama perkutut, burung perkutut itu terkukur Jawa, bisa disebut terkukur Jawa guys. Nah, ini pohon nangka guys. Kayaknya ada satu lagi. Nah, ini sama guys, lehernya hitam. Lehernya hitam. Ini dari Gorontalo disebut burung cucupo. Oke guys, sampai di sini dulu guys.